Yesu dv̀ng taqkèní vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma, dìní rá tiqkvt jø̀mciq tvrì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Gùn zàywà 20 tut svng tashìlv́m wàí. Jòllv́m júrøt kà dvshà mvhoq we angni taq Gvrayí nà svng leq nà tú nà daq, Yakuò Gvray ang bø̀ngì nà svng vhv́ng rvmø̀ leq shvrúng. Shànshér tùngnu kèní nà svng dvbvngshú angí leq dvzøm ra daq, Zíun kèní nà svng leq tuq leq bùm daq, nà shòrchaq núngpà shvngbe svng angí dvdvm laq rǿn nò, nà wul núngpà rì svng gø leq nà toa daq, nà nøt shvrúng dø tiqdvchá angí leq zí daq, nàí gvcvt nà jø̀n nò dv́ngte gø leq shèbung nà daq, nà èjòrá mì lòng rvt nøngmaq dvbùì nø shvgùn shvtàìe. Nøngmaq Gvray bø̀ng taqkèní shø̀mlv́m rì nøngmaqí hv́nglv́m ìe. Nà èrøt rì shvngbe Gvrayí leq dègøm mà daq, angò yøl tìí vdǿlshaq pè svng Gvrayí shvlut daqò we vkvt angí shá bǿà. Ang wul vbv̀ng tvng jùl nònggùnì chutchv́nglv́m rvt ang shànshér we muqlàng tvlvp kèní angí vtv́n nà daqòe. Vsvng tiqmaq nø silgarì taq dvshv́ngshìe. Tiqmaq nø gø̀mràng vdá rvt nø shvringshìe. Iwe nøngmaq nø nøngmaq Gvray Gvsvng bø̀ng taq dvshv́ngshàìe. Angmaq nø vtung nø vkupmá mì, nøngmaq nø kūngshìì nø dv́ng mvtúng ripmá mì. Gvrayá koqkv́m pè svng shèlut nò, nøngmaqí goì ke nà tv́n daqshà. Dìní jø̀mciq rì ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq shvmv̄nnøng.